Chronicle khatna bung 10. Kumpipa Saul sihna. Philistia miten Israel a dou ua, huchiin Israel mite Philistia mite maah a tai kek ua, Gilboa tangah a thahin a om uhi. Philistia miten Saul leh a tapate a delh vengveng ua. Philistia miten Jonathan, Abinadab leh Malkisua, Saul tapate a that uhi. Huchiin kidouna Saul adingin a haksa mahmah ta a, a thalkap miten amah a phata ua, huan thalkap mite ziakin a lungkham mahmah hi. Huchih laiin Saul in a galvan popa kiangah, Na namsau dokkhia inla, huaiin hon dawt pailet in, huchilouin zaw hiai zeksumlouhte hong paiin hon in bawl louhlouhin hon bawl kha ding uh, a chi hi. Himahleh a galvan popa a ut kei a, amah a lau mahmah ngala. Huaiziakin Saul in a namsau a la a, kisiatna in a nei ta hi. A galvan popan Saul a sita chih a theihin, huai bangmahin aman leng a namsau kisiatna in a zanga a sita hi. Huchiin Saul a sita a, a tapa thumte huan a inko tengteng leng a sikhawm vek uhi. Guama om Israel mite tengtengin sepaihte taikek leh Saul leh a tapate a si uh chih a muh un, a khopite uh nusia ua, a taikek ta uhi. Philistia mite a hong ua, huaite ah a teng ta uhi. A zingsangin hichi ahi a, thahsate puante suah dingin Philistia mite a hong pai lai un, Gilboa tangah Saul leh a tapate puk uh chih a mu uhi. Huan amah vante a suah ua, a lutang a la ua, galvan leng a miliante uh kiang leh mite kiangah tanchin phuak dingin Philistia mite gam sungah a khak kimvel vek uhi. Huchiin a galvan a pathiante uh inah a koih ua, Dagon temple ah a lutang a tak uhi. Jabes Gilead tengtengin Saul tunga Philistia mite thilhih tengteng a zak un, mi hangsante tengteng a thou ua, Saul luang leh a tapate luang a va la mang ua, Jabes ah a hon pua ua, Jabes a tososing nuaiah a guhte uh a vui ua, ni sagih an a ngawl uhi. Huchiin Toupa tunga tatlekna hih a, Toupa thu a zuih louh ua, dawizawl aisan siam thu a dot ziakin Saul a sita hi. Huai thu kana Toupa thu akipan a kan louh ziakin, huaiziakin huai thu kana Toupa akipan thu a kan louh ziakin, huaiziakin amah a that a, lalgam Jesse tapa David kiangah a peta hi.